Ka thinlung ah ka thuken cu Indianapolis ah zarh khat, cu hitawk khalah ka thlen zan in ka sim vekin Gospel to the Saints, mi piangthar pawl hrangih Thuthang Ṭha ti hi, Salvation from the Penalty of Sin si loin, Salvation from the Penalty of Sin, sual dantatnak, hremhmun fehnak ihsi runsuahnak a co zomi pawl, Salvation from the Power of Sin, sual thil ti theinak ihsin runsuahnak, a si lo sual thil ti theinak nehnak, tisa thil ti theinak nehnak nun, cucu Thuthang Ṭha, piangthar pawl hnen Thuthang Ṭha tiin a hmin kan pe. Cumi lam hoi hin sim ṭul hin ka ruat i, subject dang cumi khami e ti khal cu kan dam sung rel cawk lo an si. Himi thu hi kan caan hi a nai tuk thlang, Jesuh Khrih rat caannak le kan khawvel ah hmanhmawh tuk thlang tikah himi nehnak nun diktak, sual neh nun, tisa neh nun, ramhuai Satan neh nun, Jesuh Khrih bangnak nun, Bible ih in beiseimi nun tam, nun luangliam, thlarau khah nun lam hi kan dawi ṭul tukin keimah hi ka hal tuk i, ei, nannih khal nan hal ka zum hi. Kan piangthar ve mai satliah hi cun talbuai nun si. Hetchet in thianghlim nun kan tum, kan tla sal. Miding fel tak si kan tum, kan tla sal. Thinsau kan tum i rei kan daih lo. Nunnem kan tum i rei kan daih lo. Cucu Mirang hin struggle life, maw? Talbuai nun. Cumi si lo i Khristian nun tluang, the normal Christian life. Khristian nun diktak hi Bawi Jesuh in mitcawpa kha voikhat khua a mit a vangter. Ei, khua na hmu maw? E, ti dia din ka hmu i, minung khal thingkung vekin ka hmu i, a ti. A voi hnihnak khoih sal tikah cun, e, fiang tukin ka hmu, ti bangin kan thlarau mit fiang tak i van a ṭul e. Cumi hi cu ziang ka ti ding, minung ṭong tuk te si pang poi maw? Khristian nun diktak, Khristian nun thuk a si ruangah tihal taktak le cumi nun halnak nei i hawltu hrang lo ah hi cun voi le khat ah hin tabaw pauh tla har. Ruangah rei tla a rei men pang ding, thaisun lawng voi khat lawng kan caan a si leh takah hi nauhak pawl, zawizawi le rualpi pawl kha rei tuk an ti ahcun khilam ah an va um mai khal le, pastor nu in rak tawre sak awla ṭha mai ding. Mi piangthar pitling hnen i sim dingmi, mi piangthar lungfim upa tihalmi pawl hnen i ngai dingmi, sim dingmi hi tuzan ah hin sim ka tum a si. Cucu kan Bible cang hrilmi te pakhat te ka run siar ding i, a dang khal cu kan sim phah, kan siar ding nan kan ṭhum awknak ah Khristian nun nehnak diktak, sirole nehnak lamzin i luhnak, Khristian nehnak nun i luhnak lamzin. Galati bung 2 cang 20nak ka siar ding i run cawng hnik uh. Kei cu Khrih zawngah khenbet in ka um. A nungtu cu kei ka si nawn lo. Keimah ah Khrih a nung sawn a si. Cule atu taksa i ka nun hi in duhdaw i ka hrang i pe awtu Pathian Fapa zumnak i nung ka si. Hi tawk Bible cang Galatia bung 2 cang 20 ah hin Khristian nehnak nun thuthup lamzin a ong aw i thil ropi tak thuah thum hi tawk an kan hmu a si. Cumi hmang tuzan ah kan run Pathian thu kan run zoh khawm ding i, thla kan cam zo i, thla kan cam bet nawn lo ding. Hi Bible te hi ka duh khawp mai, laksawng in pe, ka lungawi zet. Bible tinkim hi cu nei a ṭul i, kan Lai ṭong tla cun ṭong hman dan hi ziangtin kan hmang ti zoh khawm le theih thluh hi an ṭul deuh si. Canada le hitawk New York tla cu nan nai aw te. Canada hin Pathian thu sim thei, Pathian thu tak thei tla hi an um i, hlanlai lutuk si lo ah Canada ihsin Pathian thu simtu nehnak nun nei Khristian nun thuk thei thu simtu cu Jonathan Goforth le Rosalind Goforth. An nu cu Rosalind a si, an pa cu Jonathan. Tuluk ram ah missionary an feh. Tuluk ram ah mission an feh i, dunglam ihsin thla an camsak i, sumpai an rak support i, Pathian zarah kawhhran tla an din i, missionary training school te tla an din i, kum 14 Pathian hna an ṭuan. Cui kum 14 Pathian hna, missionary dang pawl i an nor lonak ram harsa deuh, province harsa deuh kha an nor i, kum 14 an ṭuan. Kawhhran an din, missionary tlawng an din ti cu ropi tak si. Cucu voikhat cu missionary nupi pawl training pe dingin an ra i, training an neih zek hi. Hi vek hi khante tonak le tindan an peknak ding hmun khat lam ah khan Jonathan Goforth missionary pa i nupi cu a um i, an ṭongmi a theihmi cu, hitawk kan, hei, khuasianu ramhuainu hi a buaithlak tuk. Khuasianu ramhuainu hi um lo sehla kan tluang ding nan, an ti. Khuasianu ramhuainu an timi kha an missionary nupinu cu a si. A thin a tawi deuh hlek, cuihsin thleidan a nei, ngiau kiak a ci i, har hi an rak ti. Kan ramhuainu hi um lo sehla kan thil kan tluang ding nan an ti kha. Thin a heng tuk, kei in ti ti kha thei. A zung ihsi cu vung lut lo sangka awng hi. A Bible kenmi tla hlawng nei, nan ning a zak lo. Nanmah hi keimah i thusimnak le kan pa i thusimnak ruang hremhmun ihsin vanram ah kan lo hruai si. Tunah missionary nan rung si i nan pasal le tla lakkha lo petu hi kanmah i nupa kan si. Ramhuainu in ti. A thinheng a tuar lo, a ke le a sit. Phar tla a sit, nunau siseh. A thinheng a tuar lo. An ṭi tuk an khawl. An pa Jonathan Goforth cun a zung ihsin khat lam ihsin a hmu ringring. Nupi nan thinheng taktak cun pasal cu ziang kan thir sisi. So, Falam i pa pakhat cun pacang ka ti, pacang ṭha cun nupi thu hi ngai lawlaw mai ding a ti. Cu nupi thu ngai lo cun ziang innsungsang ah buainak, ṭaṭia ka ba si ta suak ṭheu a ti. Pacang ti cun nupi thu ngai lawlaw ding, cule buainak a reh a ti. Cuyak deuh cun cu missionary pastor Jonathan Goforth cun a nu a thi te thu tur pakak cun mawi lo hi a ti lutuk nan a zianghman ti ngam lo. Cuih ni cu tindan an nei thei lo, thinheng tuk. Zan riah an ei ṭheh ah Jonathan Goforth an pa cun, "Honey, tuihsun i na cet cang dan hi cu a luar deuh a si. Khatkhat cun a hung so le i an pakan a hlon, cucun innsung a talbuai ngaingai. Hi tlukin khuasianu in timi hi in tuarpi lo maw si? A tuar hi a tuar lo, a kiak rak." Piangthar a si. Missionary a si. Piangthar ṭuh kha si lo, a sit a si. Thlarau lo khal an kai ngai cu kawhhran khal an din. Cutin rawngbawlnak kum 14 nei zo kawhhran khal din si in khavek nun hi a rak um thei si. Cucu Christian life a si lo. Talbuai nun cu si. Cucun furlough an ti, missionary pawl ramdang an feh tikah hin kum 3 ah maw, kum 4 ah maw, kum 5 ah maw, anmah i ram ah an tlung i a cawmtu sum le pai support tu hnenah hin tetti an khan i khati khan an lakkha kha ṭum lo dingin an ṭuan ṭheu. Kha khan an furlough caan a kim i Canada cun an va tlung i thla 6 kawhhran Anmah bawmtu le bawm hrih lotu hnen kha te ti kha ni fan hawl phah ding. Cucu anmah thlahtu Sending Mission Board in program an suaisak. Cumi kar cu Catholic Convention ah nan tel ding ti si. Khristian nun thuk, Khristian nun diktak sermon nak. Cui kho, cuvek khawmpi cu zan hmai speaker rel vekin nehnak nun, tisa neh nun, Jesuh bangnak nun, cumi lam uar i thusimnak si. Cutawk ahcun missionary cu hmaisa bik ah an rak toter. Midang missionary kha cu an um ve. Cui zan i Catholic Convention ahcun zan tin i thusimtu hi an thleng aw vivo ti. Evangelist Chapman i thusim zan si. Anih khal cu tisa in kum ziangmat pastor evangelist a ṭuan hnuah thlarau nun diktak a hmusuak in Pathian thlarau Khristian nun diktak a hun sermon. Tetti a khan phah i thlarau khat lopi hin minung ṭan laknak hin Khristian nun a nun thei. Pathian in a thu kan sim ruangah hin a zaangfahnak hin voi hnih voi khat a mi tla piangthar te kan thusimnak hin. Asinain Pathian 100 ah 100 cu in hmang lo ti vek a run sim. Tisa nak ahcun kan sungah thlarau um ko nain tisa in uk tikah cun ṭongsia kan ṭong. Kia camriamnak tla kan ṭong. Ti vek pawl a run sim, a run sim, a run sim, nehnak na run sim tikah cun Rosalind Crawford, Jonathan Crawford nupi cu hmaisa tonak ihsin a tlu kan ti, a khuk a bil. Aw, Khristian nun diktak cu hihi a si. A zan thumnak a si cu. Cuihsin Jonathan Crawford kha cu hmailam ah cun khuk a bil i Khristian nun cu Khrih a si ti kha an nun ihsin an pem ta. Kha khan thla hnih te vah ding kha tang lai an vak ta i cuti cun Tuluk ram an tlung. Tuluk ram an tlung, airport an va hmuak, an kawhhran, an missionary pawl cun an inn ah an thleng. Zarh khat hnuah tindan nei leh ding an si. Missionary nu pawl cun, pastor nupi pawl cun, Rosalind, zoso Canada nan va tlawn sungah na nun lo danglamtertu. Tui ṭum cu, vanzam ihsin nan rung ṭum, airport nan luh ihsin na hmel a mawi tuk. Na kiang i um hi a khop in kan khop thei lo. Nidang vek na si nawn lo. Zo si na hmel le na sunglam nun lo danglamtertu. Na ṭong khal hi a thlum a mawi tuk. Na kiang kan um hrimhrim hi Jesuh kiang um vekin kan ruat aw. Ziang na cang, Rosalind? In sim thei pei maw? Tindan an hun thok khal le a khop in an khop lo. A thusimmi kha thuthar a si lo nain an nun ah thlarau khat nun kha a va thei ta a si. Cucun Rosalind Crawford le Jonathan Crawford cun ca an ngan i an nupa hi netalam ah cun Catholic Convention speaker, Canada ah, Jamaica ah, America ah, netalam ah cun London hmunpi ah Catholic Convention thusimtu speaker an rung cang. Tuizan ah cumi te hmaisa i thuhmaihruai ka sim duhmi cu mi piangthar diktak missionary thlarau hlo veinak an nei an feh kum 14 an rei. Kum 14 cu rong an bawl ko, kawhhran khal cun kawhhran din ti cu mi an pianthar ruangah ding cu si. Asinain tisa nun in cumi cu a rak ti thei si. A karlak ah Pathian Bible in Grace Ministry a ti, Grace ti cu zaangfahnak. Mizo hla i, "Khawngaihna rawngbawl hna hi," ti hla um kha. Rawngbawlnak hi zaangfahnak a si, zaangfahnak ti cu unmerited favor. Phu lo duhsaknak. Kan phu lo cingin Pathian in a kamsuak thu hi thluasuah pe i, tisa pi tla hin Pathian a kamsuak thu hi thluasuah pe a si. Cucu asinain a kan hung feh tlangpar ka thleng ve kan ruat aw, kan rung ṭum, horkawm a ṭum in kan thei aw, nelrawn a fen kan thei aw, ding in kan thei aw, talbuai nun, minung ṭanlaknak nun cucu Khrih, kan Khristian nun cu si. Cucu Khristian nun diktak a si lo. Khristian nun cu Christ life, Khrih nun a si. Tuizan ah cumi cu kan nun ah ziangvek a si. Kanmah lam in kan ṭang i ṭha in kan thei aw. Caan le kan thinheng lala, kan ṭum lala. A caan le thintawinak in kan khat, kan au, kan kio, kan rak. Jesuh nun cu cuvek si si lo. Cuih nun dik tak thleng thei dingin ziangtin nan ruat? Hitawk ah hin canganmi ka nei. Kan missionary ṭin dan ah minung 36 te kha Lisa ih tetti khanmi ka thei, ka rak ngan ve, ti. Pakhatnak ah Bible ah John kuat 1 bung 2 cang 6 ah Jesuh ih nun vekin nung uh ti si. Jesuh ih nun vekin, Jesuh ih ṭong vekin, Jesuh ih nun dan, Jesuh ih lungput vekin nung uh. Pakhatnak, kan nung thei maw? Matthai bung 5 cang 44 ah na ral duhdaw aw ti si. Lo thattu ding, lo phiartu, lo dodaltu duhdaw aw. Kan duhdaw thei maw? Kan ti thei lo dingmi Jesuh in fial lo. Cun Kolosa bung 3 cang 13 ah, to forgive as Jesus forgave. Jesuh in mi a ngaidam vek, a lo ngaidam vekin midang ngaidam aw. Kan ngaidam thei maw? Voi hnih khat cu kan ngaidam thei bang nan kan hngilh thei lo. Na tak i phiartu ka ngaidam tla hi ka cing ring. Ngaihdamnak dik tak si lo. Efesa bung 5 cang 20. Ziang tik lai khalah, ziang vek dinhmun khalah, tlaksiat lai ah, nat biasiat lai ah, dodal lai ah, ziang tik lai khalah, to give thanks for all things. Lungawi thu sim ringring. Khristian nun cu. Panganak ah Filipi bung 4 cang 4 ihsin, not to worry about nothing. Ziang hrang khalah nan khuaruah har hlah. Kan khuaruah cu rung har thei si lo sawm. Pastor Thara. Kan natnak hram a car cuar so. Nanmai dinhmun bill pek ding um tuk nawn lo. Kan khuaruah har ṭheu. Bible cun nan khuaruah har hlah. Filipi bung 4 cang 4 ihsin cang 7 thotho ah, to rejoice in the Lord always. Ziang tik lai khalah cat bang lo in Bawipa ah cun lungawi ringring uh, aipuang ringring uh. Filipi bung 2 cang 15, to be blameless and without rebuke. Soisel bo in, soihnawm kai lo in nan nun cu siseh. Ziangtin nan ruat, kan um thei maw? John 10:10, abundant life. Ka tuu pawl kumkhua nunnak an neih ding lawng si lo in nun tampi an neihnak ding hrangah. Cuih nun tampi cu aipuannak nun, nehnak nun, sual neh nun, tisa neh nun kan nung maw? John bung 6 cang 6 cang 7 ah, to be free from the dominion of sin. Sual ih in uknak, sual ih in nehnak ihsin zalen, sual nehnak nun nei ding kan si. John, Rom bung 8 cang 37 ah, ziang hmuahhmuah, ziang tik lai kha nehtu sin kan si. Khai 10 Khristian nun ding Bible thukham thar in simmi kha kan missionary pawl cu kha nan nunpi thei maw? Sia ṭialtu, Sabah missionary ṭuan kan missionary a si. Lautu mi si an nu cu kan mai khawm mi. Khe sia ṭitu, sia ṭitu a te ṭa ma si nai dala. Si re ma si bua ti lo. Nang khal na nung thei cuang lo ding. Ti lo mi si run ṭhuat. Na nung thei maw ti kha, nung thei lo ti duh lo khan. Sia sui, nangmah khal na nunpi thei cuang lo ding. Si lo. Nunpi thei dan ka thei. Te, thintawinak le thinlingnak ziangtin kan neh ding. Kuku chuk ṭi ya me. A kan suh paw ding. Na mithmai te lang seh, lang lo ding kan han sawng ding. Cucu Khristian nun si si nawn, han sawng Khristian nun, han sawng nun si. Cucu 10 lawng si. Bible kan zoh tikah thukam thar ah hin tuah uh, tuah hlah uh timi a tor a si. Taktak ah cun hi pawl hi Jesuh lawng a tuah theimi a si. Jesuh in zumtu nih tuah uh, nung uh a timi thil cang thei lo ding hin fial lo. Zumtu nun a cang thei tuk ruangah in fialmi a si. Cu voikhat lai ah Peter Quakers an timi pawl pia Jesuh nun hi kan nun a lang seh, kan ṭongkam ah, kan ziaza ah ti zero pawl an si. Peter nu kha an inn kiang nu nasa takin curse, thi aw, pawpi in lo deh seh ti vek kan Lai ṭong vek khan ṭong sia sia a cing seh, a cam riam. Na hmel sia sia thawn maw, na hnar thawn, na mit thawn, na cal thawn, na niam thawn, a khat ta te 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 duh tawk in a cam siat. Cui Peter nu cu a mithmai ah a sia, A si a reh lo. Ni siam a si te khan aw, rualpi, tiin a sawn thotho kha. An inn i mikhualnu, falanu te cun an va feh an hei lan tikah, e, ka pi, hi tluk i thuphan le dik lo lutuk a lo timi ziangtin saw thinheng lo tein na um thei? Na Khristian nun cu a sang taktak a si. Peter nu cun, ka sung i tiso vek i so hlohlo ke na hmuh lo ruang a si. A leng i lang lo dingin ka han sawk men na. Cui Peter nu cun, Khristian nun cu cucu a si. Kan thinheng lutuk maw? Kan beidong lutuk, kan hua lutuk khal le han sawng ding a si. A lang lo in sunglam a tuar khal le a lenglam cun lang lo ding, tiah Peter nu cun a ti. Cucu Khristian nun a si lo. Han sawng a si. A der a si. Cun Jonathan Goforth i a cabu i Khristian nehnak nun timi a himi a ngan. Canada a ti, amah hi Canada mi a si ruang. Nufa tein um i a fanu cu kum 15 mi a si. A nu in miphuchawng ah feh aw, kitchen ah feh aw a ti le restroom ah feh, ekin ah. Puan sawp aw a ti le hmuancar ah feh. A nu fialmi hi a el hrim, a nu thawn ngai lo. A nu cutin ti aw te, automatic in a sawn. A thinheng ringring, a nu hi a ngai lo. A nu khal cu a mang a bang. Aw, ka fanu ziangtin saw ka ti ding. Nikum ah khin ka piangthar na si, na ti si. Jesuh Khrih rundamtu ah ka cohlang na ti si. Ziang ah hitin na um? A thin a heng deuhdeuh. Tlawng a kai. Inn a tlun tinten a sual tuk. A ti ngaihnak a thei lo a nu cun. Evangelist Tauman i Catholic Convention ah va khawm cu nu cu. Cu nu te cu. A rung tlung i a sermon nak ah cun Khristian nun ding tak kha va kaih ngah. A nu hnenah, ka nu, sorry. Ka nun ah hin Khristian nun, Khrih nun timi ka rak thei lo. Curuangah na ṭong kho ka lo sawn i ka thin a tawi, ka thin a heng ringring. Tu cu cumi nehnak ka thei. Ka nun ah cuvek um nawn lo. A nu in a mang a bang i a zum lo. A nu an ṭuan thlang. A thaizing cu a fanu cu a kawk ṭong siasia lo an ti. A sawn nawn lo. Tlawng a kai i nidang i a rung ṭum ahcun biak theih lo, a nu in a biak nem te biak khal le cian taktak in. Cucun tlawng an rung tlung. A nu i a biak khal le ni siam sa nun khiat thleng a thluh, a nu hi a mang. Ni hnihnak a nu in a hun kawk. Ni thumnak duhtawk in ṭong sian a ti. A fanu ka thinheng nawn lo. Cucu a nu hnenah ziangtin a sim, ka nu, kei ka si lo, Khrih a si. Himi nun hi kan khawmpi ah, kan civui ah ka ser ngah rih. Cutu yan ah cumi cu ka sim duhmi a si. Cumi cu nehnak nun a si. Supa zawng i nun cu Khristian nun a si lo. Minung tisa nun a si. Thinsau dingin kan sup aw. Maw? Mi duhdawt thei dingin ṭan kan la. Mi ngaidam thei dingin ṭan kan la. Fel dingin ṭan kan la. Nun mawi dingin ṭan kan la. Maw? Innsungsang ah zohṭhim dingin ṭan kan la, kan ṭan kan la, rei daih lo. Sialuah sum i thusim cun sun thla kan khuapa i pianthar Khristian nun cu te tiah khan i thla ruk. Khristian nun a ṭuan a tlin nawn lo i. Kei Khristian nun cu a rin tuk, ka celh nawn lo. Ka duh dun ka um thlang ding a ti, a ti bang. Kan Khristian nun a rin tuk. Cu tisa a si. Cucu Khristian nun diktak gospel thuthang ṭha kan theih lo ruang a si. Cun atu yan ah cumi nun si nawn lo i sual nehnak tlun i um, tisa nehnak neh i nun. Cumi nun cu thil cang thei a si, it is possible, tiin na zum a si le step pakhat cu kan kai si. Cucu thil cang thei a si tiah kan zum. Nain kan thei lo. Poi lo. Bible in sim. Cui Bible in simmi ah cun a pakhatnak ah tu kan siarmi kha, "I am crucified with Christ." Kei cu Khrih zawng ah khenbet in ka um. Cuih nehnak nun, sual nehnak nun, tisa nehnak nun, Satan nehnak nun, thintawi nehnak nun, cakhiar zekzeknak nehnak nun, luhlulnak le keimah ti kanmah neh awknak har bikmi cu tangdor thei lo, luhlulnak le duh awknak le nun. Cumi a sup awk in kan neh thei lo. Kan neh kan ti khal le minute 5, 10 in neh sal. Cumi pawl nehnak nun ih pathway, the pathway to victory. Nehnak nun lamzin ih in hruaitu a pakhatnak ahcun the authority of the cross. Authority, power neitu, thuneihnak neitu, cuih nehnak nun lamzin in onsaktu, sangka amah khan tawh ṭhiat bal ko ongtu cu cross a si. Sual thil ti theinak power in ṭawnṭemtu, ṭhiat baltu cu cross a si. Cucu Galati bung 2 cang 20 ah, "I am crucified with Christ." Kei cu Khrih zawngah khenbet ka si zo. This is a fact. Mirang ih fact an timi thil um taktakmi in simnak a si. Na minung hlun khenbet si dingin ṭan lo ti um lo. Nangmah le nangmah khengbet aw ti um lo. Himi khenbetnak cu Jesuh Khrih a thih rualah khan rundamtu Jesuh Khrih kan pom le vete in khan ah kan khenbet kan si zo a ti. Kannih thei awk a ṭul lo. Bible in khenbet na si ti, aw si maw ti mai ni. Cucu khenbet a sinak ih a tumtah cu Rom bung 6 cang 6nak ah ziang ruang Jesuh Khrih zawngah kan minung hlun a khenbet ti le sual taksa cu zianghman ti thei lo ih a umnak dingah sual pu taksa. Kan minung hlun, himi sual taksa timi sual taksa, the body of sin. Cuih sin, Bible dangah cun flesh a ti ding tisa. Bible dangah cun, ṭong dang lala cun Adamic nature, Adam mizia hlun a ti ding. Bible ah phun dangdang in a rel. Tisa zianghman a ṭhahnem lo, mi an lam ah kan rel lo. Thil ti theinak a nei lo, cahnak a nei lo, sual lam lawnglawng a hoi. Cumi tisa sualpu taksa cu zianghman ti thei lo ih a umnak dingah. A pahnihnak ah, cuticun sual rong kan bawl nawn lonak dingah cross ih khenbet kan sinak cun tumtahmi pahnih a nei. Himi kan tisa cakhiarnak, kan tisa bawlhhlawh hin cang nawn loin, in uk nawn loin a umnak dingah le sual rong kan bawlmi, service sual ih a duhduh in mawnmi kha in mawn nawn lonak dingah kan minung hlun cu Khrih zawngah khenbet a si zo ti kan thei, a ti Paul in. Curuangah Paul in sual rong kan bawl lonak dingah ṭang uh ti lo. Sual rong kan bawl lonak ding hrangah khenbet uh nan taksa ti lo. Himi hi cu facts, Pathian a thil timi kha in run theihtermi kha theih men ding. Tuyan a theih men uh. Bible in simmi kha ka lo sim a si. Curuangah nehnak nun ih in luh, kan luhnak ding hrang ih thuneitu thuneihnak cu cross a si. Cuih cross cun kan minung hlun cu Jesuh Khrih khenbet zawng a khengbet ih Rom bung 6 cang 6 ah sual in a thuneihnak le a thil ti theinak in kan par thuneihnak a nei nawn lo. A hripi cu a cat zo. Cun Jesuh cross par ih khenbet a sinak ah hin the penalty of sin, sual dantatnak lawng in in run si lo, sual thil ti theinak kan in ṭawmṭemtu kha cross in a sat cat zo a si. Amen. Sat cat dingin ṭan la aw ti la, sat cat zo a si. Cucu kan thei a ti, knowing this. Jesuh Khrih cross par ih a thi ah khan kan minung hlun a khenbet ih cuticun sual rong kan bawl nawn lonak ding hrangah khenbet kan si, tiah Bible in sim kan thei. A dang ruat hrih lo, hmailam ziangtin, ziangtin ti ka ruat hrih lo. Cu vial tawh. Cucu Bible in sim ko nain kannih cu sual hi kan ṭih tuk ih a huham hi kan neh lo ding ti khin kan ruat ih cross ih cun A huhampi le thil ti theinak pi kha a ṭhet bal zo. Jesuh Khrih a thih zawng ah khan, a thi ah khan sual dantatnak hremhmun kan tlaknak ding khal kha a sat cat zo. Rundam kan si, cu lawng si loin sual thil ti theinak kan par ih a thuneihnak khal kha ṭhiat bal zo. Tunah hin Rangoon ah hin Bibles International Myanmar Society, Bible Society din a si. Cutawk ah cun director ṭuanvo cu ka ṭuan ve. Bible Society lamah hin pathum kan um ih, cui Bible Society cu ground floor khi kan office si. Cui sin first floor le second floor khi tikhu khan si. Mirang pawl an rat tikah an ra riak ṭheu. Cucun paisa kan la ve. Cumi hotel te ah cun room 10 kan nei. American engineering le American architect pawl ih sakmi a si. Amah cu nuam ve zet. Kawlram nan tlun pang le nan rung riak thei. Riak thei ka ti tikah free si lo, paisa nan pe ve. Cutawk ih kan manager nu hi video nan record ih phiat leh ve no. A sual lutuk. A sual dan zia hi cu mak tak si. Cucu kei upa ka si ih a i zah deuh. Tikhu khan lam hnaṭuantu tlangval pathum kan nei, fala pakhat. Sal ve khin duh tawk khin a rawt si mai. An ṭih thlauh. Cun mipa manager kan lak khal le a ṭih thotho. Nitin hin ṭhai ṭha tuah si mai. Suah tla an tum. Cucu ziangtin ka ti ding ka ti. Har, har tuk. Thla ka cam, Thlarau Thianghlim nangmah in lai run rel aw. Ka cang a si ahcun Lumiu khuaichia ti khan a rung feh ding ih Bible Society pi kan buai ding. American director pan voi khat cu run sut ih Zoom in i suh tak ahcun ka ti ka sim. A reh a ti, Zoom in counseling a run tuah voi thum. Khat ti American la run biak ah khan in duhsak ti khan a la hoi lala cu in duh hlei ce ti khan. Cucu cu kan hnaṭuantu pali ṭhuat san ṭin ka hnenah. Hnaṭuantu lak a har tuk mi ṭha. Ka lo let khan thei lo. I sia ka ṭin lo ding. Ṭha ten um ko uh ka nei. Kan coordinator pa le suah tum. Kan manager pa le suah tum cu nu ruangah. Cucaah an celh lo ih director le coordinator, manager pa American an ra. Corona patient Kawlram ah. Nikhatnak cu ziangkim, everything is okay an ti. A ni hnihnak ah cun zing takah ka ra ih, "He, sia te maw te? Nang director na si. Khai, hnaṭuantu pali kha dawi aw, na dawi lo le kei man ka dawi ding." "E, ziangtin so?" "E, ṭongtam a ṭul lo. E, hitawk ah kan international director an um lai tak a si. Kan sim ding a ni. A ṭul lo. Nangmah ṭuan a si. I sawh thlang hi ti hin. Nunau. Kan coordinator pa cu ka thawng kem. Dunglam ihsin. Za lai pa sa ko. Si piang thal hir kan si, si Bible tlawng. Mah si ṭa thei. Cun nai pakhat ah kan tong aw, director le pawl thawn. "Everything's okay, mi zan ah kan rel thluh zo, kan tong aw." "Not okay," ka ti. Tu zing a ra ih tlangval pali kha a beng hai. He, ta tawng cian. Ka lo sim ngam dah lo, mi ṭha lo in ruat ding ka ti. Cucu tu zing ah cutin a um. Kei tla hiti hin i ti. An zum lo. Tu nai pali ah kan tong aw ding. Amah khan ko, hnaṭuantu hmuahhmuah an ko. Kha mawi ah ziangtin a lo ti. Phot phot. Nidang timi thawn. Muan ah ziangtin a lo ti. Khumte ziangtin a lo ti. Cu nu cu an kawk, an kawk, an kawk, an kawk. Mirang te cun ṭhep ko ko. Nannih pawl hi Pathian mi thlarau mi ka lo ruat thuphan. You are carnal leader. Hiti so ka so hai. International director te pahnih kha. Cu an khuaruahhar. Pumpum ta cu a ningzak in a ṭap. Mirang hmai ah hiti ti si. Ai, an mang a bang. An hun kawk le a man a kawk hai. Hi ti si. Director pa tla cun ka migraine a suak i ti a zan cu. Cuticun coordinator pa Hugh Valentine in le ka hnalung a suak a ti. Kan life ah hi vek kan tong dah lo ti si. Khanu a piangthar maw? Kawlram ah Yangon University in B.Com. Berean Baptist Seminary in MRE. London ah kum khat Pathian hna va ṭuan bet. Cu amah kha cun child evangelism le personal evangelism, Thuthang ṭha thlarau hlo kaihdan a ngan bet sap bai. Piangthar men hman si lo. Bible tlawng pakhat i registrar hman a ṭuan lai. Cucu ti ngaihnak a um lo. EC kan ko ta. Zarhte ah. EC hmai kha cun hiti thotho. Asinain, "I am sorry," ti kha voi khat te a ṭong. Kha khan dawi ding an timi kha kan Mirangte pahnih kha cun, "I am sorry," ti kha cun, thil har tak cu, "I am sorry," ti hnu hnu cun, kei hnenah cun a ti kha le, "I am sorry," ti kha le, "No sorry," ka ti men nain, Mirang pawl kha, "I am sorry," ti hnu hnu kha cu an zum lo cing khan an dawi lo. An va tlung. "Nan ṭha maw?" ti si, thla thum. Ṭha lamlam hlah, a sual deuh deuh. Nanmah in in report ruang ti si thlang. Cucun kei sim hai Zoom meeting kan nei, an ra lala. Director pa kha cu a ra paih nawn lo, ka migraine a suak tuk a ti. Khi Asia director pa, Sana Singh, Meitei pa, nang feh ning a ti, cu project manager pa cu ra thotho. Dong aw, danglamnak um lo. Khi thin thin. EC ko. EC pawl hnenah, "Nanmah in nan dawi lo le kanmah in kan dawi ding," an ti. EC pawl in, Bibles International, nanmah leilung tlun pumpi thuneitu nan si. Kanmah i kan ti hnakin nanmah in nan duh duh in ti uh. Nan duh le dawi uh, nan duh lo le dawi hlah uh. Dawi si. Caan nga nih BIMS EC hnenah report in pe. Amah kha thaisun ihsin na rak kai nawn lo ding. Manei ah na si nawn lo. Hitawk ah zianghman pehpar awknak kan nei nawn lo. Thaisun zanlam nai 4 ah na thla lilak kha laksawng a ra ta aw. Caan kuat. Lungawi takin a ra la. Zianghman pate tawk na um nawn lo. A cu Mawia le Muana in lamzin an tong an ṭih lai cu ti hin. An parah thuneihnak ziang kha a nei nawn lo nain a nei lai an rak ruat. Hi hlan ih kum 5 sung duh tuk a hrual khan ṭih tuk. Cu Pauṭo ah Ising Bukung khatawk kha an motor to ṭheunak a si. Khatawk an hmuh khal le an ṭih tuk lai. Sok an ngaih zik ringring. Ka rel duhmi cu tahṭhimnak a si. Hnaṭuantu parah zianghman power a nei nawn lo, dawimi si cing nain an ṭih thotho. Thuneihnak neih lai an ruat. Sual hin kan parah zianghman thuneihnak hi a nei nawn lo nain, atu ih Pathian fate duh tawk in na thin a tawimi kha nangmah ih hrilmi ruangah a si. Pianthar hnuah zu in pawl kha anmah ih hrilmi ruangah a si. Sual hin kan parah thuneihnak a nei nawn lo, a satcat thluh zo ti Bible in. Cucu Paul in knowing this, cucu kan thei hi a ti. Tuyan ah cuih thilti, sual thilti theinak le tisa thilti theinak cu cross in a kheng bet zo. Cucu thei mai uh, thei mai uh si. A pahnihnak ah cun Galati bung 2 cang 20nak ah, kei cu Khrih zong a khenbet in ka um ti cross si. A nung asinain, a nungtu cu keimah ka si nawn lo. Keimah Khrih a nung sawn a si. A ti. Paul in khenbet ka si asinain ka nung a si. Kei ka si, ka sungah Khrih a nung a ti. Cun kan sungah a ummi hi Khrih Jesuh maw, Thlarau Thianghlim si. Galati bung 2 cang 20 ah Paul in ka sungah Khrih a nung a si a ti. Kolosa bung 1 cang 27 ah Christ in you, nan sungah Khrih a um a si a ti. Khatlam ah Paul thotho in Korin kuat khat bung 3 cang 16 ah, nan sungah hin, nan taksa sungah hin Thiang Thlarau um a si, Pathian Thlarau um a si. Curuangah nan taksa ruangpi cu Pathian temple nan si ti. Thiang Thlarau um a si a ti, khatlam ah Khrih um a si a ti. Taktak ah cun a hmaan veve. Khrih cu Thlarau in, a Thlarau in kan sungah hin a um a si. Amen. Cucu tuyan ah sual nehnak, tisa nehnak, Cumi ṭhiat baltu cu cross a si, a tuah ṭheh zo. Si maw kan ti men? Aw, kan ti men. A taktak ih cangsuaktertu, kan nun cangsuaktertu ding agent ṭuantu Thiang Thlarau a si. Kan sungah a nungtu Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim ih a nungtu kha si. Cungah tuyan ah rundamnak, hremhmun tlaknak, sual dantatnak, cawhkuannak kan ton dingmi in tuarsaktu cu Jesuh Khrih. Vanram kan kainak. Sual thil ti theinak le tisa thil ti theinak nehnak in hruaitu Thlarau Thianghlim a si. Sual thil ti theinak in runsuaktu rundamtu cu Thlarau Thianghlim. Kan sung ummi cu. Kan sung ummi kha Jesuh Khrih a Thlarau in a um a si. Cun Thlarau Thianghlim cu kan sungah kan Pathian fa kan si ti kan theih ve te khin kan sungah um a si, Bible in a ti. Cuih kan sung ih ummi Thlarau cu Pathian a si. Satan a nei, sual a nei, tisa a nei, ziangkim a neh ṭheh. Cuih kan sung um Thlarau Thianghlim a rung um le ve tein thil pahnih a ṭuan cing hnga kanmah. A pakhatnak kan sungah Thlarau Thianghlim a um le ve te hin number one, sual le tisa rung do cih. Kannih kan neh thei lomi tisa le sual duhtawk in hrualtu khi Thlarau Thianghlim cun kan sungah a rung luh khan kha kha a rung do cih. Cucu Galati bung 5 cang 17 ah. Ziangah cutin ka ti ti le tisa duhnak cun Thlarau duhnak a do kal ih Thlarau duhnak in tisa duhnak a do kal. Annih cu pakhat le pakhat an do kal aw. Curuangah Pathian fa kan si ahhin kan sungah Thlarau Thianghlim a um ih tisa cu um cia. Kha kha an do aw. Thlarau Thianghlim cu Pathian a si, anih cun Pathian lam thil lawng a duh. Jesuh Khrih nun lawng a duh. Sia tisa cun a duh lo. Kha kha an do kal aw a si ti. Cucu an do aw ih kan sung um Thlarau Thianghlim kha ziang ruang kan sungah Thlarau Thianghlim a um? Kan ti thei lomi in tihsaktu ding a ra a si. Amen. Tunah hmaisa lamah Jesuh Khrih nun vekin nung uh ti in timi pawl tla kha kanmah in kan nung thei lo. Cumi pawl a taktak hi cangsuakter dingah cun Thlarau Thianghlim a ra a si. Thlarau Thianghlim kan sungah um ih cumi cu a hmaisa bik ah ziang a ṭuan? Tisa a do ih sual a do. Kannih hin cumi tisa le sual kan neh thei lo. Kan aiawh in dosak. Cumi do ding cun a Thlarau Thianghlim par ih kan ṭhum awk a ṭul. Tisa neh dingin Thlarau Thianghlim kan rinsan a ṭul. Cucu nehnak a si. Cumi umzia cu Gospel to the Saints, Rom bung 8 cang 2nak ah run ngai ni ko. Ziangahtile Khrih Jesuh thawngin kha, Khrih Jesuh zarah thawngin, Khrih Jesuh ah nunnak thlarau dan cun, nunnak thlarau dan cun, hitawkah dan timi hi sual le thihnak dan ihsin in luatter zo a si. Dan timi hi Mosi dan, Pathian dan, khami kha dan kan ti. Cun hitawkah dan ti leh lo cun a theih lo ve. Hitawkah dan timi cu the law of gravity, the law of Murphy, the law of corrective lenses ti vek pawl law kha si. Kawl ṭawng cun ka bah suai a, the law of gravity. Kan leilung hin dirhnak dan a nei. Cuvekin leilung hin dirhnak dan a nei, a cak tuk. Lungto tlunah kan hun den a si a tla sal. Ziang ruangah? The law of gravity, leilung dirhnak dan in, dat in, dan in a dir. Kan hun khir awk te kan tla sal. Leilung in in dir. Inn par ihsin tlunah hung zam uhsin la kan tla sal. Leilung dirhnak dan in in dir. Vate khi an zam. Ziang ruangah? The law of gravity in a dir nain anmah khin the law of gravity nak cak an rak nei. Scientist pawl in the law of gravity hnak ih cak sawn law an rak hmu. Cumi cu the law of aerodynamic an ti. Cucu leilung ih dirhnak Kaaba suai a hnakin a let tampi in a cak. Cumi law cu an hmusuak ih vanzam ah an bun. Rocket ah an bun. Vanzam ah khin the law of gravity hnak ih cak sawn the law of aerodynamics an bun tikah, cu vanzam kan to tikah thli lak ih zam dingin vanzam cu a zuang, a parah kan to. Cuticun leilung in a hung kai ding thlang. Leilung dirhnak cun a um lo sila a dir thotho. A dir ko nain amah leilung dirhnak dan hnak cak sawn a si ruangah van a kai a zam rero me. Kannih khal leilung dirhnak dan hnak cak sawn vanzam sung kan to kulh sung cu leilung dirhnak dan in dir khal sa kan tla thei nawn lo. Cumi tak cu a si hitawkah hin Paul in. Ziangahtile Khrih Jesuh thawn, Khrih Jesuh ah cun nunnak thlarau dan cun khami dan kha Thlarau Thianghlim thil ti theinak tinak si. Nunnak thlarau dan cun sual dan, sual thil ti theinak, tisa dan ihsin in run suak ti cu. Himi kan tisa cakhiarnak le kan tisa borhhlawhnak le sual nehtu cu Pathian Thlarau Thianghlim lawng a si. Cumi thotho cu Paul in fiang tuk in a simmi cu Galati bung 5 cang 16 ah Mirang Bible cun, "This I say." Bible ah hin voi tam na hmu lo. Hihi ka sim a si ti na hmui kip in thupi tukmi a si tinak si. Paul in Galati kawhhran hnenah hihi ka sim a si. I run cawng hnik uh. Thlarau ah feh uh. Walk in the Spirit. Thlarau ah feh uh ti. Thlarau ah feh uh, cule tisa cakhiarnak cu nan tuah suak hrimhrim lo. Tisa cakhiarnak kha tisa cun kha zu tama pawl zu in hiarnak piangthar. Zu in hiarnak rat tikah cun zu hi an do i kuak hiarnak an do i kuva an do i tisa maw, tisa cakhiarnak, nu le pa sual tuahnak cakhiarnak, silole hngalnak, iksiknak, porhawknak, mi huatnak, mi ngaih lonak, leitlun sum le pai duhnak a ra, a dik lo ti kan thei. Cumi neh dingin kan support kan neh thei cuang lo. Cumi a um a si ahcun thlarau ah feh uh timi cu ṭong dang cun depend on the Holy Spirit. Thlarau Thianghlim parah ṭhum uh. Khe tisa caknak hi tawk a ra. Hei thlarau, cumi par Thiang Thlarau pan a ṭhum aw si le, himi na tisa cakhiarnak a lulu in a hlo ding a si a ti. Amen. Cucu a si. Cross in lamzin a sat cat zo e. A taktak kan nuncan suaktertu cu Thlarau Thianghlim a si. Tuyan ah na zum a zum lo. San chin talu san mawng ba cian. Hun san hnik hman. Hun ti hnik hman. Cun, miyan lam khalah ka rel. Rom bung 8 cang 13. Hi run cawng hnik. Ziangahtile tisa duh zawng in nan nun a si le nan thi ding. Khami thihnak cu ziang a si? Bible thihnak a timi cu separation, ṭhenawknak. Nan tisa duh zawng in nan thin a tawi a si le, maw, ngaidamnak nan nei lo a si le, nan tisa lam nan ṭan a si le, nan thi ding ti cu Pathian Thlarau Thianghlim thawi fellowship, friendship with the Holy Spirit a cat ding tinak si. Hremhmun nan feh ding tinak si lo. Cucu tisa lam i kan ṭan a si ahcun, tisa ihsin Khristian nun ṭhat kan tum a si kha le, nan thi ding tinak thotho si. Fapa tlan hlo kha a u cu ṭhatnak i hlo. A nauta sawn cu zu le sa i hlo. Tisa mi veve. Sinan hitawkah sual nehnak lamzin in sim. In cawng hru. Asinan Thlarau in cuih taksa thil ti pawl nan thah a si le nan nung ding. It is good news. Zumtu hrangah thuthang ṭha a si. Ziangtin sual kan neh ding? Thlarau in nan thah a si le. Rul hitawk a hmu sel ziangtin kan that ding? Hana pa tla Bible tla a run deng mah na. Rul thahnak ahcun fung kan lai kan vua. Laimi cun a lu kherkher Khristian pawl cun kan rial bek cu. Genesis bung 3 ta kan lam a si. A lu rial bek ta lo cun kan duh lo. Caw kan thah tikah ziang kan that, meithal tla in. Ar kan thah tikah a phun dang. Sual le tisa ziangtin kan that ding. Tisa duh zawng nan nun si le nan thi ding, Pathian Thlarau pawlkomnak nan cat ding. Sinan tisa thil ti cu Thlarau in nan thah si le nan nung ding. Thlarau Thianghlim par nan ṭhum awk a si le, Thlarau Thianghlim nan rin nan san a si le, Thlarau Thianghlim thawn nan pawlkom awknak a ṭha ding tinak si. Cuti tawk ah Rom bung 8 cang 13 ah tisa i ṭanlak thihnak, Thlarau Thianghlim pawlkomnak a cat. Cumi cu tisa thil ti cu Thlarau in that uh a ti. Thlarau Thianghlim rinsan uh. Galati bung 5 cang 16 ah, walk in the Spirit. Thlarau ah feh uh ti. Thlarau par ṭhum uh, Thlarau rinsan uh. Ka English ṭong cun hun sim ning la cu depend on the Holy Spirit. Tisa nehnak dingah, sual nehnak dingah Thlarau Thianghlim rinsan phawt hnik uh, san hnik hman. Vanzam par kan to kul sung cu lei dirnak in dir khal sehla, amah nak cak sawn aerodynamic par ah kan ṭhum aw. Vanzam sangka awng in va ṭum hnik aw le tla ding. Thlarau sual thil ti theinak in, sual dan in, tisa dan in in dir i, sian Thlarau Thianghlim par kan ṭhum awk ahcun, Thlarau Thianghlim dan cu Pathian a si. Sual le tisa neh. A par i kan ṭhum awk kul sung cu, kan rinsan kul sung cu sual le tisa in neh lo ding. Amen. Cucu si gospel to the saints. Gospel to the believers. Mi piangthar zumtu hnen Thuthang Ṭha cu sual nehnak, tisa nehnak si. Cu khui tawkah Thlarau Thianghlim ah. Cumi cang ding i sangka on saktu cross thil ti theinak si. Cross in a sat cat i kan sungmi Thlarau Thianghlim hi agent ṭuantu a si. Cun cumi tahṭhimnak pakhat cu the law of Murphy a timi a um. Cucu mitmal dan hi, the law. Cu mit khar ka lak cun hi ka lo hmu lo si mai. Michael pa tla hi ngo takin ka hei hmu men cu. A fiang lo tuk. Cumi hna ka cak sawn cu the law of corrective lenses an ti. Cumi cu hitawk mit khar ah hin an hun bun tikah, ka hun zoh tikah cu fiang tukin ka hei hmu. Fiang tukin kan hmu. Cuvekin tisa le sual law dan cun sual lam lawnglawng an hruai. Thintawinak, iksiknak, lunglennak, riahsiatnak, ziangkim hi a niam hlir, a niam hlir ah. Cumi dokalh theitu, neh theitu Pathian Thlarau lawng a si. Cun Pathian Thlarau Thianghlim par kan ṭhum awk cu mit khat kan khat fiang tu kan hmuh ve kan sual neh ta a si. That is Christian life. Mah lam supa zong a si nawn lo. Hun hawl hnik hman uh. Tisa neh dingin rawl ul in thlacam aw ti kan hmu lo. Sual neh dingin thlacam aw ti kan hmu lo. Thlacam a thupi lo tinak a si lo. A lamzin a si lo. Sual neh theitu le tisa neh theitu cu Thlarau Thianghlim lawng a si. Cun Thlarau Thianghlim par i kan ṭhum awk kul sung, aw Thlarau Thianghlim ti kawh cu thlacam cu si cu. Aw Thlarau Thianghlim ti amah kan rinsan a si ahcun a neh ringring a si. Kan neh lo caan hi a par i kan ṭhum awk lo hi si. Amah kan kawh lo cu. A pahnihnak ah Thlarau Thianghlim kan sung a luh le vete a ṭuanmi cu sual tisa a do lawng si loin kanmah hi Jesuh Khrih bang dingin in danglamter, in thleng dingin hna a ṭuan. Baibal ah Thlarau rah kha paziat a um? Pakua. Kha kha zumtu rah ti lo, Thlarau rah ti. Kanmah hi zumtu rah si loin kan sungmi Thlarau Thianghlim lawng kha kha nei thei. Cun kan sungmi Thlarau Thianghlim kha tisa cu um ko. Thlarau Thianghlim par kan ṭhum awk a si ahcun Thlarau Thianghlim a control i, cucu in ti danglam rero i, kan ṭong ah, kan hmel ah, kan nun ah Jesuh Khrih bangnak nun kha kanmah taksa pahtlang in a nung ta a si. Cumi nun cu Korin kuat hnih bung 3 cang 18 ah ka siar ding, run ngai hnik uh. Sikhalsehla kannih cu kan zatein hmaikhuh loin thlalang sungih hmuh vekin Bawipa ih ropinak kan hmu. The glory of God. Bawipa ih ropinak kan hmu a hnuai ah. Bawipa ih Thlarau zarah maw, Thlarau Thianghlim si. Bawipa Thlarau a ti, Jehovah Thlarau a ti, Khrih Thlarau a ti, fimnak Thlarau a ti, kumkhua Thlarau a ti maw? Thlarau Thianghlim a ti thun. Bawipa ih Thlarau zarah ropinak ihsin ropi sinsinnak ah amah Khrih bangnak ah tihdanglam in kan um lai rero a si. Jesuh Khrih bangnak nun nei ding ih tuah theitu Thlarau Thianghlim lawng a si. Kan pianthar pek hin kan thei lo tuk, nehnak nun kan duh, Jesuh Khrih bangnak nun kan duh tuk ruang nei lio thawn Thlarau rah pakua hi kan baih ha ti. He, tuihsun te pariat kan rah. Rual nei lio thawn kan siar pakua, tuihsun cu pahnih ka rah. Kei in ai pakhat lawng ka rah, i neh deuh a si. Thaiang kan zuam aw lala ih cu Thlarau rah ziang pawl an si, duhdawtnak, lungawinak, tangdornak tivek pawl kha maw? Kha kha nitin rah kan tum ih kha kha. Kanmah ih ṭanlak ih rah tum ih rah thei ci a si lo. Thlarau Thianghlim ih in luah khat, ziangti in luah khat ding? Amah kan rinsan ding, kan aw ding. Nangmah lawng ti kan thei, amah kan sian tikah cun in luah khat. Kha khan in ti danglam rero ih ziang vek a si. Khristian nun cu lenglam ihsin ṭanlaknak ih mahte nun thei si lo. Inside out a si. Sunglam ta a lenglam ih va lang. Matthai bung 17 ah hmedanglamnak tlak ah Jesuh kha a sunglam ih Pathian sinak kha a hmai a hun eng, a var tukin a lang thlang. Khami kha si. Mosi kha Sinai tlang ah ni 40 le zan 40 Pathian thawn an kawm aw, Pathian thawn um tlang tikah a rung ṭum tikah cun Israel mipi pawl a hmai cu a eng tukin an hmu ti kha. Pathian thawn an um tlang tikah cun a hmai eng a si mai. Thlarau Thianghlim kan sung ummi kha amah kan rinsan ih amah in thawn kan pawlkom ih amah in luah khat in control tikah cun kan sunglam ziaza kha Thlarau in in thleng, in thleng, in thleng ih amah Jesuh Khrih bangnak ah in thleng lai rero a si. Amen. Kannih tuah ding um sun cu kei hin ka ti thei lo ti thei in Thiang Thlarau, second tin, minute tin Thiang Thlarau rinsan lawng a si. Meihol a um. Hitawk ah meihol te nan hmang dah? Meihol sungah khan thir hun ret aw. Reipi na hun ret a khui thir kha, kha a sen ding meihol a cang mai. Khuimi thir, khuimi meihol ti thei thei lo. Cun Thlarau Thianghlim kan sung ummi kha amah kan hman lo, amah kan rinsan lo cun tisa hin a cangvai, tisa in a neh. Kan sung Thlarau Thianghlim kha amah kan rinsan ih amah kan hman ih, aw, nangmah lawng na si ti kan thei ih kan hman ahcun kanmah ah Jesuh Khrih bangnak ah Thlarau in control thluh mai si. Cucu a feh dan lamzin cu si. Cu Bible ah John bung 16 cang 14 ah Jesuh in Thlarau a rung thlen tikah cun a ti, 14nak ah, anih cun keimah i sunloih ding a ti. Hitawk ih sunloih timi hi display ti a si. Keimah a reveal ding, keimah a langter ding. Thlarau Thianghlim a run ahcun nan sungah lut ding ih nanmah a ṭuan ding ih nanmah paltlak in fehtlak in keimah a langter ding, keimah sunloih ding. Ziangahtile anih cun ka ta a la ding ih nan hnenah a than ding. Hitawk ih i sunloih ding ti kha a Greek ṭong hrampi ah keimah a langter ding, keimah a sunloih ding ti, keimah a piah ding mi hnenah ti ih leh theih a si ti si. Kha tuyan ah nehnak nun ih cang thei ding ih thuneihnak tawlreltu cu cross a si. I am crucified with Christ. Khrih zong a khenbeh ka si. Sinain ka nung a si. Keimah ka si lo, ka sung ih ummi Khrih a si. Khrih cu kan sungah Thlarau in a um a si. A taktak ih cross a ṭhiat bal ih nehnak nun a tuahmi taktak cangtertu ding a cangvaitu Thlarau Thianghlim a si. Amen. Kan rinsan ke. Cumi Thlarau Thianghlim hi agent a si ti kan thei. Kan nun ih a taktak hi kan nunpi theinak ding hrangah cun pathumnak, the access. Cumi nehnak nun taktak luhnak step pathumnak cu Galati bung 2 cang 20nak. Kei cu Khrih zawngah khenbeh in ka um. A nungtu cu kei ka si nawn lo. Keimah Khrih a nung sawn a si, Thlarau Thianghlim. Cule atu taksa ih ka nun hi in duhdaw ih ka hrang ih pe awtu Pathian Fapa zumnak ih nung ka si. Sual nehnak, tisa nehnak, Thlarau khahnak nun ih nun taktaknak kan par ih kan nun langnak taktak cu by faith a si, zumnak a si. Number one, cross. Number two, Holy Spirit, Thlarau Thianghlim, agent. A taktak kan nun ih a umnak dingah by faith, zumnak a si. Zumnak ti hi ziang a si? Kanmah he hiti hei zum si loin thil ummi par va ṭhum awk a si. Jesuh Khrih kan sual ai a thi, cross ih a hnaṭuannak a ṭhehfel zonak thu la in sim ih cuih thu par din cu vanram kainak piantharnak a si. Cuvek thotho in Jesuh sual nehnak maw, huham thil ti thei khahnak nun cu Thlarau Thianghlim ah um a si ti kan thei. Cuih kan theimi kha Thlarau Thianghlim a si maw tiah Thlarau Thianghlim kan sung ummi par ih hun din men cu si. Cucu the fullness of the Holy Spirit. Thlarau ih khah ti cu cu si mai. Tawi zawng in Thlarau khat dingin ni 21 rawl ul ta aw ti khal um lo. Ni khat rawl ul ta aw ti khal um lo. Kan ram ah zirh sualnak poi ka timi cu ni 40 rawl ul tum hi si. Ni 40 rawl ul tum kan unaupa kanmah a hnam cun Lentam ih Pastor Duhnung tlangval Rangoon ah ni 38nak a thi. Ni 40 rawl ul a tum. Bible ah ni 40 rawl ul aw ti khan hmu dah lo. Halkha unaunu pakhat ni 40 rawl ul in a tum thi ve lala. Cun hrekkhat cu ni 40, cu hnak tam ul kha um, rawl ul a sual cuang lo. Sinan thlarau khat dingin, sual neh dingin, tisa neh dingin rawl ul ta aw ti pakhat hman na hmu lo. Khami ruang ih thlarau kha le sual neh sisehla kan uar aw thluh ding. Thlarau khahnak cu Thlarau Thianghlim par ih ṭhum awk a si. Ziang ruangah Thlarau Thianghlim kan khah cu? Bible hlun, thukham hlun, minung pawl. Pahnihnak ah Jesuh Khrih kan zoh zo. Apostle pawl, a palinak ah cun Thuthang ṭha simsuahnak ah Thlarau Thianghlim khah lo in zianghman ṭhahnem lo. A panganak ah cun minung kan tisa cu a kawlawng, zianghman ti thei lo. A paruknak ah cun Thlarau Thianghlim ih khah cu Pathian thupek a si. Efesa bung 5 cang 18, "Be filled with the Holy Spirit." Thlarau Thianghlim in khat uh, thupek a si. Zo thupek? Pathian thupek. Zo hnenah? Piangthar hnenah. Cun mi piangthar thlarau ih kan khah lo cun sual a si. Ziang sualnak? Thulun lo sualnak. Laithat sual a si, Bible in laithat hlah ti. Thlarau kan khah lo cun laithat thawn kan bang aw. Uire hi sual a si, ziangruangah Bible uire hlah ti. Thlarau kan khah lo cun uire thawn kan bang aw. Fir hlah, ru hlah ti. Rukru cu sual a si, Bible ru hlah ti ruang kan pah bal. Thlarau in khat aw ti kan khah lo cun rukru thawn kan bang aw. Cucu Pathian fate pawl hin thlarau ih khah lo hi a poi zia hi thupi ah kan rak ruat lo. Zu nam vutvo khawm hi cu kan mitkem. Thlarau khat lo khawm hi cu poi kan ti lo. Bang aw kan si. Cun tuyan ah cuih Thlarau Thianghlim in khat uh timi hi Thlarau Thianghlim khat ding cun mah lam ṭan laknak passive voice a si. Be filled. Thlarau Thianghlim in lo luah khat seh ti a si. Thlarau Thianghlim khat ding mah lam ih ṭan lak sehla bawmrang sung tidai khat ko than vek si in ti. Bawmram sungah tidai than awla suak cingcing, suak cing khat thei lo. Kanmah lam ṭannak i thianhlim kan tum, fel kan tum i, ka si ve lo maw ti kan ruah ti, tisa a cang. Bawmrang khat ko tidai than dan cu a bawmrang la awla tili sungah maw tiva sungah va phim lut a khat thluh. Cu be filled, passive voice. Thlarau Thianghlim khat uh timi kha thupek a si. Khai thupek kha present tense a si. Past tense lo. Atu a si. Paul i sim lai ah khal atu a si. Pisuh pan. Atu kan siar tik khal le Greek kan zoh tikah atu present tense a si. Khami Thlarau in khat uh timi kha present continuous lai cu peh pen a si ding. Be filled with the Holy Spirit, Thlarau in khat uh timi kha singular a si fawn. Kei ka kha ruang kan nu a lulun khat thei lo. Pastor pa kha ruangah member lulun kan khat thei lo. Pumpak cio kha thu. Cuih sin passive voice a si. Kanmah lam i hei ṭan lak si loin kanmah lam cu ong aw men i Thlarau Thianghlim in lo luah khat kha siang aw ti a si. Cun Bible ah rei tuk a phi ka ngah thei lomi ka buaimi um. Commentary ka hawl i simfiang theitu an um lo. Thlarau nun thuk thei theologian John Van Gelderen in Oswald Sanders i cabu sung ihsin Greek a zoh a hmuh fiangmi ha ka thawhuai. Cumi cu ziang a si ti le kan pianthar le vete in kan sungah Thlarau Thianghlim um zo. Thlarau Thianghlim ngah dingin thlacam a ṭul lo. Kan pianthar zumnak in kan kaih ngah vete in kan sungah Pathian Thlarau Thianghlim a um hi. Cucu Luk 11nak ah khan Thlarau dil uh ti um cu. Luk 11, bung 11 cang 9nak ihsin. Cun nan hnenah ka lo sim, dil uhla pek nan si ding, hawl uhla nan hmu ding, king uhla onsak nan si ding. Ziangahtile a diltu kip in an ngah, a hawltu cun an hmu, a kingtu sangka onsak a si ding. Nanmah lakah pa pakhat khat hnenah fapa in sang dil bang hnik sehla lungto a pe pei maw? Asilole nga dil sehla nga ai ah rul a pe pei maw? Asilole arti dil sehla tlangkaikuang a pe pei maw? Mi ṭha lo si na cingin nannih in nan fale pawl hnenah thilpek ṭha pawl pek nan thiam a si ahcun, van i a ummi nan Pa cun amah diltu pawl hnenah Thlarau Thianghlim cu ziangtluk in so a pek sinsin ding, tiah a ti. A khami kha ka buai rengreng. Kan sungah Thlarau Thianghlim um zomi cu dil a ṭul mi si. Hitawk ah la dil uh a ti fawn si. Ka awlok a song. Hiti dan si. Greek kan timi cu thukam thar Greek ngan si ruangah. Greek ah hitawk ah Thlarau Thianghlim timi hlanah definite article, the Holy Spirit, the ti a um a si le cu Thlarau Thianghlim person amah rori kha si. Cuih Thlarau Thianghlim person cu kan sungah rak um zo. Hitawk ah Thlarau Thianghlim, dil uh Thlarau Thianghlim cu a lo pe sinsin ding a timi ah khan article the Greek ah rak um lo cu. The um lomi pohpoh kha cu a controlnak le a power lawng rak si. Curuangah hitawk ah Thlarau Thianghlim dil uh a timi kha Thlarau Thianghlim a huham thil ti theinak dil uh tinak tluk si. Cumi cu Thlarau Thianghlim in nan tisa cak khiarnak cu nan thah a si le, Thlarau Thianghlim nan rinsan a si le, Thlarau Thianghlim parah feh uh ti thawn a bang aw. Thlarau Thianghlim, aw, Thlarau Thianghlim i bawm aw ti kan dil vek tluk si. A huham cu kan dil thei si. Amen. Curuang hitawk ah kan sungah Thlarau Thianghlim a thar rung lut dingin dil si nawn loin, aw, Thlarau Thianghlim i sual hi ka neh thei lo ti kan dil tluk kha si. Curuangah cun be filled with the Holy Spirit, Thlarau Thianghlim khat uh ti tikah ziangtin Thlarau Thianghlim kan khat ding? A pakhatnak ah cun tihal a ṭul. Jesuh Khrih suah hlan kum 500 hrawng Greek mifim hminthang tak cu Socrates. Ka rel ṭheu. Annih an fim tuk hi voikhat cu tlangval pakhat in, "Hey sir, fim ka duh. Fimnak umnak na thei maw?" Socrates kha cun, "A ka thei, fimnak ka thei a umnak. Na duh maw?" "Duh." "Ziang tluk in na duh?" "Ka neihmi hmuahhmuah a daih lo tiang khan in pek ka duh." "Fimnak na duh a si ahcun umnak ka thei, i thlun aw," a ti. A thaizing nai 10 ra. Socrates a feh, a dung ihsin tlangval pa a thlun, ni khat sung khua thim thing hnuai in a bia ngam nawn lo. Mifim te zah tuk. Thaizing ah a thlun lala, khuitawk ah fimnak cu um ding. An va feh, an va feh, feh, ocean an va thleng. Tipi thuanthum. Cumi sungah cun Socrates mifim pa cu a rung, a khuk tiang, tlangval pa run thlun, a tai tiang, a awm tiang, an rung lut, a hngawng tiang. Rung lut deuh ka tiang. Tlangval pa cun a thlun thotho a dunglam a hoi. Socrates cun a sam a kai i ti sungah cun a phim. Ti sungah cun a thawh thei nawn lo, a tal buai tawkfang a hun suah sal. A thaw, a thaw ngah maw ti kha a phim sal a rei deuh. Kha kha cun a tal buai tawk a ke thaw a soi ciamco. Tlangval, ti sung i ka lo phim lai khan ziang na duh bik? Fimnak na duh bik maw? Fimnak le fimnak lo kha ka ruat ban lo, thaw lawnglawng, thli lawnglawng ka hawl, a ti. Socrates cun, "Kha tluk i thli na ṭul zia na thei awk vek khan fimnak na ṭul zia na thei a si ahcun na fim zik te ding," a ti, an tlung ti a si. Sim nuam i lo ya na. Thlarau i khat hi hi tluk in ka ṭul bikmi a si ti kan hal a ṭul pakhatnak. Bible thukam hlun kan zoh tikah sakhi in sihti ṭhal ca a ngai vekin ka lo hal a si. Ka taksa le ka ruh pawl hin Bawipa nangmah ca an lo hal a si. Tua Thlarau Thianghlim khah ka ṭul, huham thil ti theinak ka ṭul. Himi lo cun leilung tlun hi ka nung ngam lo ti rori kan hal a ṭul a si. Pa san ah, Isaiah 55 cang 1 ah, Pa in, "Tihalmi hmuahhmuah ka hnenah ra uh, a lakin hnawi le sabittir ah in uh. Tihalmi hmuahhmuah ra uh," a sawm a si. Fapa Jesuh leilung tlun a run tikah, John bung 7 cang 37, cang 8 ah, cang 38 ah, Jesuh in puai ni neta bik ropi ni ah Jerusalem temple hmai in, "Tihalmi hmuahhmuah ka hnenah ra uh," ti ringpi in a au. "Ka hnenah ra in uh, ka hnen tidai, ti a intu a pum ihsin nunnak tivapi a luang ding," a ti. Tivapi a luang ding timi kha Thlarau Thianghlim a si. Thlarau Thianghlim san ah Thuphuan bung 22 cang 17 ah, Thlarau le mo cun, "Tihalmi pawl ka hnenah ra uh, a lakin ra in uh," ti a sawm thotho. Pa san ah, Fapa san ah, Thlarau Thianghlim san ah, khai tihalmi kha double in, rundam a si lomi pawl in rundamnak co duhtu pawl, nehnak nun hal pawl in, Thlarau khah hal pawl in, "Aw, Thlarau khah hi ka va duh em." Taktak Thlarau Thianghlim khat lo in rawngbawltu ṭha hlawhtling um thei lo. Thlarau Thianghlim khat lo in deacon ṭha le hlawhtling um thei lo. Nupi nu ṭha, pasal ṭha, nupi ṭha, fate ṭha, nu le pa ṭha um thei lo. Thlarau Thianghlim kan khah lo cun tisa kan si. Cutikah a si le, himi hi a taktak i nun i thlennak ding hrang cun ziang a si? Rinnak a si. Cui rinnak cu hitin ka sim ding. Tunah Philadelphia cu nan pal rero si maw? Philadelphia hi in hruai le pei. Philadelphia khualai khuitawk deuh ah hin si maw? Cabu i ka siarmi si. Cu nannih cun nan hmu ding i, cutawk kan zuktu milimpi a um ti si. Cui milimpi cu zo a si ti le William Penn. Hitawk ah hin City Hall, Philadelphia kiang hrawng ah si ma. Cutawk ah cun milim, Statue. Milempi tumpi a um e. William Penn si. William Penn kha Red India pawl hrangah hin thil mi ṭangkai tuk an ci sin si. Tar tuk thlang e. Red Indian pawl in William Penn hrangah hin thil pakhat khat tuah an tum e. Ziang kan pek le ṭha ding an ti, hitin an rak ti. An meeting i, William Penn, thaizing na tho ding i, khuavang veten na ken na feh ding i, na poknak kha fung na phun ta ding i, na feh, na feh, na feh ding i, na fehnak ni a tlaknak tiang khan fung phun lio. Khami ram pumpi kha na ram ah kan lo pe ding an ti. William Penn cun Red Indian upa pawl an timi cu an ṭong kha zumnak in a lai a feh. Fung a phun ta, a netnak tiang fung a phun. Cucu a ram ah tu tiang a cang ta ti a si. Zumnak in a la. Himi nehnak nun thu simtu ah hin ka uar tukmi cu Baptist thusimtu F.B. Meyer si. England mi Baptist pastor te. Ani khal hiti hin thu a ngan. Keswick Convention ah. Keswick hmun ah cun ka va feh ve i an khawmpi hlan ah. Cucun thlam tete a um i khan ah cun thla an cam, an kiau an rak, kei khal cu ka va feh ve. Hitin thla an cam. Aw, Thlarau Thianghlim, na huham i run luah khat aw, tina. Aw, Thlarau Thianghlim, baptisma i run pe aw, tina. Aw, Thlarau Thianghlim, na thil ti theina i run luah khat aw, an ṭap. Kei khal cu an ti vek cun ka va feh ve. Pastor ka si. Thil ti theinak nun nei ka duh, nehnak nun nei ka duh, sual neh nun kei nei ka duh, nun duhdim, nun tampi nei ka duh. Aw, Bawipa, aw, Thlarau Thianghlim, tin ka hun au ve, nai 2 hrawng. Ka thinlung ah something wrong. A dik lo deuh ve ti kho. Thlarau Thianghlim i sim cu a si deuh. Galati bung 3, cang 26. Bung 3 cang 26 i run cawng ta hni. Ziangahtile nan zaten Khrih Jesuh zumnak thawngin Pathian fate nan si. Kei Pathian fate ka sinak, kumkhua nun ka neihnak, ka piantharnak, Pathian fate ka sinak khal zumnak in a si. Ziang si ka zum? Jesuh Khrih ka nan sual ai ah a thi zo, ka ṭhe zo a timi kha zumnak in ka ṭhum aw i Pathian fate ka si. Thlarau Thianghlim khahnak le thil ti theinak nun khal hi zumnak in ka lak a ṭhum. Ka sungah Pathian Thlarau Thianghlim a um zo. Amah hi my power, he is my power. He is my victory. Amah hi nehnak a si, amah hi thil ti theinak a si, amah in sual a neh, amah in ramhuai a neh, amah in tisa a neh. Walk in the Spirit. Cawl lo cat lo in Thlarau Thianghlim parah feh uh, Thlarau Thianghlim rinsan uh. Tisa dan nan nun cun nan thi ding. Tisa cu, sual cu, Thlarau nan thah le nan nung ding. Thlarau Thianghlim nan rinsan le nan nung ding tinak si mai. A si le ti. Rundamnak zumnak in Pathian fate ka sinak cu a si. Galati bung 3 cang 14 ah. Zumnak thawngin tiamkam thlarau, tiamkam thlarau kan co theinak ding hrangah. A ti. Hitawk tiamkam promise power, promise spirit timi cu Apostle cangvaihnak bung 1nak hi thil ti theinak a si. Cule cuimi thil ti theinak thlarau khah kan timi pawl khal cu kan sungah Thlarau Thianghlim a um zo i amah a zumnak, amah kan rinsan top kha cucu si mai. A hranpa i danglam vuvo ding, a hranpa i taksa sahuai ho, a hranpa i ṭong hre lo ṭiṭi ṭaṭaṭa ti rung thleng maw, lam vut vo maw, si lo. F.B. Meyer ah cun thaizing ah inn ah ka tlung vurvo i thaizing ah cun kawhhran hruaitu pawl an ra. Hei, pastor pa, ziangah na tlungmi an kha? No. Tlung lo awla Thlarau Thianghlim cu huham na dil ding si si. No. Cuti i hun dil i hun au a si lo, zumnak in a si. Rundamnak ka zumnak in, Thil ti theinak, thlarau khahnak, nehnak nun khal Thlarau Thianghlim pa ṭhum awknak. Himi Bible cang ka sim a ni. Cutun ka fiang tuk i crusade ka tuah lai ah, a hmaizarh ah. Zan netabik a thu ka sim kha hmaisa bik lam i to nauhak rual pawl kha an si ko. Hi atu vek hin an bia aw thur tho. Ziang tin si maw khi ti kha ka thin heng tuk. Thusimtu hrang cu kha kan ning tuk cu. Efime kha cun ka run kawk hai peuh tisa si. Hei, thinsaunak thlarau, ka thusim lai cun Thlarau Thianghlim ka sawm a ni. Thlarau Thianghlim parah ka hun ṭhum aw, Thlarau Thianghlim ka sawm. Ka thinhengnak khal a reh. Cucun nauhak ṭong rero hrangah cun ka thinlung ten thlacam phain, thusim phain, Thlarau Thianghlim, hi nauhak pawl hi, tin thla ka cam. Ṭha ten thu ka sim thei. Inn ah kan tlung. Tuzan hi ka thinheng lai tak hi Thlarau Thianghlim ka hun sawm hi a reh kha saikhaw si pei maw? Thinlung sik, thinlung lam thil ti si pei maw tin ka ruat, ka fiang lo a ni. A thaisun ah thil um dah kel lo mi. Kan crusade team i kan secretary treasurer pa in ca a ngan newspaper. F Mayor evangelistic team i poisa kan ngahmi F Mayor in a duh din a hmang. Nomcennak a hmang. Ti vek khan news pa a ngan i. Voi khat hman, piak khat hman ka tham dah lo. Amah i kilmi rori kha cutin thuphan in Khristian mi piangthar a si nan thehdarh ta ti England ah nikhat sung an thei ṭheh. Ka thinhin a tuk i ka riahsia i ka ding khal a zak i hi rori taya ka cuai ding ka ti. Thinlung ten. That is flesh. Hi cu tisa si si. He Thiang Thlarau, na ngaidamnak, Thiang Thlarau, na thinsaunak, Thiang Thlarau ka hun sawm i a reh ding. Cui ka secretary pa kha huatnak khal a um nawn lo ve. Taya cuai duhnak khal a um nawn lo. Hi cu sikpingia men cu si lo ding. Saikhaw men cu si lo ding ka ti. Thiang Thlarau in a ṭuan si hi ka ti. A rei hlan ah cun nupi ah hin, John Wesley nupi tla hi sia kha zat hi. Abraham Lincoln nupi tla siatnak in a hmin thang hi. F B Meyer nupi tla hi mi sia kha taktak. F B Meyer nupi cun kan pa hi khatawk hi a crusade hlasaktu falanu thawn kha an duh aw, a nupa vek an um ti khan a thehdarh lala te. Hmunkhat kha kan feh tlang dah lo. Cu vek khal um lo law law. Ka thin hi a na tuk, ka lung hi a kuai. Hi ti cun kan nu tla ka ṭhen ding ka ti. Thinlung ten. The Holy Spirit. Na ngaihdamnak, na thinsaunak, Thiang Thlarau ka hun sawm leh la lai. Cu kha cun neh in a um i. Nitin sakan tin minit tin khat in khan Thlarau Thianghlim ka sawm i, Thlarau Thianghlim parah ka ṭhum aw. Thusim ding hi ka ṭih tuk, huham ka nei lo ding ka ti, pulpit ka feh kha, oh, the Holy Spirit. Oh, Thlarau Thianghlim, your power. Lungleng deuh ka um tikah, oh, the Holy Spirit. Nangmah hnangamnak, your peace. Maw? Khati khan nitin sakan tin minit tin moment by moment Thlarau Thianghlim ka sawm i. Khati khan tu hi kum 28 ka nung thlang a si. San ve nih hmanh uh. Curuangah nehnak nun, thlarau khah nun, maw, tisa nehnak, sual nehnak kan timi hi a taktak i kan nun i suahnak cu zumnak in a si. Zumnak kan ti tikah ziang maw? A Fapa zumnak thawn Pathian fate kan cang ti bangin zumnak in tiamkammi thlarau cu kan co a si. Cuih tiamkammi thlarau cu huham thil ti theinak a hranpa in a ra nawn lo i kan sungah Thlarau Thianghlim a um i a person, a minung cu, a pukku cu. Cumi cu sakan tin minit tin zumnak amah kan sawm kha cu a cangvai mai. Curuangah access, nehnak nun i luhnak kan tak a practical a thlennak taktak cu by faith si. A hmang ngamtu tu in kan nunpi si mai. A hmang ngamtu tu in Jesuh bangnak a ṭhang rero si. Curuangah thlarau ah feh uh ti cu naute kha An hung pitlin tikah an to, an ding, feh an zir. Feh an zir tikah an tlu. Thlarau Thianghlim parah ṭhum aw ih feh dan kan zir ih, oi, a si ngai ual kan ti, tawkfang kan hngilh ih kan tlu tisa. Tlu dan loin naute kha an ding ih an feh sal lala. Acun an feh deuh, an tlu. An ding an feh sal, an feh, an feh, an feh lanta. Curuangah rinnak ih nun, nehnak ih nun ti a zir ih zir a ṭul. Piantharnak voikhat kan zum Pathian fa kan si lanta. Nehnak nun cu moment by moment, second in minute in Thiang Thlarau rinsan ih feh si. Kanmai duhhrilnak in tisa mi kan si, kanmai duhhrilnak in thlarau mi kan si. Amen. Kan duhhrilnak in tisa ṭanlaknak kan hril, kan duhhrilnak in Thiang Thlarau kan hril. Tuian a zo so na hril na? Pakhat pa kha khami kan rel ih a fiang lutuk maw? San a duh lutuk si ding. Inn an tlung an nu kha uire awla ka va duh ve. Ziangah so cuti ringawt cun ngaihdam ce ka cak. A ta fiang hle si ding. A cuti kher kher uire awla khavek um sehla Thlarau Thianghlim parah ka ṭhum aw ding ti kha. San a cak lutuk hi uire la ka va duh tak em. Eng a ti nge, ngaihdam ce ka cak lutuk. Ke. Cumi cu si, san chin talu, san mawng bah cian ca. San hnik hman. Na thinheng ṭiṭo zok. He tisa Pathian duh lo zong. A sup aw zong neh tum hnik hman. Har tuk. Thiang Thlarau ziangtin hun ko lo li hnik hman. A reh le reh lo san. Hei hi cu ziangtin saikhua va bang ve. Hun san lala. A takin a ṭuan mai si. Taktak ah hitawk ah thusim ding khal ka ṭih rengreng. Khuitawk khal ah thusim ding ka ṭih. Hai Thiang Thlarau. Sawm ta rengreng a ṭul. Sim lai kha Thiang Thlarau. You will see something happen. Ti hnik hman uh thil danglam nan hmu tengteng maw? Cucu a si a pepen Thlarau ih kha timi cu voikhat kha hin hiti an daih lan lo. Peter kha Thlarau in a khat ih a hnuai ah cun tisa si lala khui ah. Zo in kei hi in ti, ziang in ti, zo in ti, tiah Peter, Jesuh khin dungthluntu pawl suh tikah Peter in zohman sawn lo. A nungmi Pathian Fapa Khrih na si. Jesuh in tisa in khami cu an thei thei lo, Pathian a lo sim a si, Thlarau khahnak lo an thei thei si. Cucun minute 10 hman a rei lo, a hnuai kha run siar awla Jesuh in kan feh ding, misual kut ah kei hi pek ka si ding a ti tikah cun Peter in lamzin dang in kan feh pei, na par kha thleng hlah seh a ti. Jesuh cun Satan ka dungah a ti lala. A tlunah Thlarau in a khat ih a hnuai ah kan tisa si lala mai. Hun zoh awla Peter khal kha khai Peter Thlarau ih khat Jesuh dungthlun kha namte tla hmang ih mi tla sah mai kha maw? A ṭan lak tuknak a so kho. Kawhhran ṭan tuknak khal khavek namte hman a olte. A kha Peter kha hmuhsuam men a so, Jesuh a ṭan tuk ruangah so kho. A ralṭhat tuk a dungthluntu pawl tlan ṭheh sisi. Na thihnak a thin te namte in ṭhuat reng mai. Cu Rom ralkap tampi hman sat ngamtu cu Jesuh a kiang a um ti kha rinsan tuk cu. Ka na do dan kha linglet a si. Namte cu ret men aw tiah Jesuh in a hnau a bunsak kha. Khai ralṭhatnak kha hlo ta a si. Hlatpi Jesuh a thlun. He, nga kai ka feh sal ding a ti nga kai. Pentecost ni Thlarau Thianghlim a rung thlen pek burh a si tikah Thlarau a khah tikah cun khavek ralṭhatnak a nei sal. Curuangah ṭong dang in Thlarau Thianghlim khah ti cu John MacArthur khan Peter khan Jesuh kiangah a um cun ralṭha tuk. Rom ralkap rual kha ṭih lo in mi hna kha sat mai. Hna sat lo a hngawng a tan nan sia lua sum nan nam sat thiam lo tu a hna lam lam a sat a ti. Jesuh kiangah Peter um cun titlut kha a feh ngam mai. Curuangah Pentecost ni ralṭhut ngaingai nunau hnen um siava tla kha ṭih in ka thei lo a ti si kho. Thlarau Thianghlim a rung khah kha cun Pentecost an ṭih nawn lo. Jesuh kiangah a um sungah Peter in ṭih a neih lo vekin Thlarau Thianghlim ka sungah a um, Thlarau Thianghlim Jesuh a si, tiin a rinsan tikah cun ṭihnak a nei nawn lo. Sinain bung 4 ah Thlarau in an khat. Bung 5 thlarau an khat sal. Bung 6 an khat sal. An khat, an khat, repeat. Maw, tu le tu si lem le. Curuangah a pehpar Thiang Thlarau pa ṭhum awk vivo cu. Vanram sung ih kan tokulh sung cu sual dan le tisa in dir khal sehla kan tla lo ding. Thiang Thlarau thil ti theinak parih kan ṭhum awk sung cu Rom bung 8 cang 2. Sual dan in in run suak si. Curuangah tisa le sual thil ti theinak lakah in run suaktu kan nehnak cu Thlarau Thianghlim a si. Galati bung 2 cang 20. Cross thil ti theinak. Cross in a ṭuan ṭheh, a bal ṭheh. Cucu thei uh. Khenbet nan si lo. Theih men ding. A ṭuan suaktu taktak agent cu Thlarau Thianghlim kan sungah. Jesuh bang ding khal in kanmah ih tum ding a si lo. Jesuh, Thlarau Thianghlim Jesuh bangnak a lo thleng ve a si. A principle amah par kan ṭhum awk a si. A taktak kan nun ih lang ding cun rinsan top. Motor na nei. Na mawng thei lo, datsi a cem. Motor datsi khat in na ṭheh, a feh lo. Datsi a khat ko na a feh lo cu cabi na on lo ruang a si. Kan sungah Thlarau Thianghlim um ko nain nehnak nun kan nun lonak cu zumnak kan cabi kan on lo ruang a si. Kanmah lam ah ṭanlaknak kan tum ruangah Thiang Thlarau cu riahsia ringring ding. Hi tluk ah kanmah bawm dingin, tisa do dingin, sual do dingin, Jesuh bangnak in thleng ding amah kan sung um na nana kanmah in kan tum cu Thiang Thlarau cangvai thei. Cun atu zan ah kan ti dingmi cu, O Thlarau Thianghlim, i ngaidam aw. Kum hiti can nangmah lo sawm loin, nangmah lo ring loin keimah tein Khrih tein nun nun ka tum. Sorry, ti mai ṭul. O Thiang Thlarau, tu ihsin nangmah ka lo rinsan. Nangmah lo rinsan ih na parih ṭhum aw ih feh dan i zirh vivo aw. Nangmah lo rinsan in tu hi ka nung a si. Tihin minit tin, second tin cawl loin kan feh cun danglam mai. Pathian ṭuan zel a si. Kan zate hrang Pathian thluasuahnak in pek sal hram seh. Amen.